Cava ya, luvequ? Last one, last one. Awa cava, cava? Last one. Very last one. Last, last, last one. Okay? Are. One. That's enough. No more. Rogoci mami. No more. Enough. Rai mai gani. Cava ya? Okay, sa 4:50. Keitou se biubiu mai Suva na half 11. Na siga levu qo sa 4:50 PM. Keitou sa qai pasitaki Waikumukumu. Sa tekivu cabe cake tiko qo na ulunivanua me keitou lako cake yani Nadarivatu. Tubuna knockout. Gani ya. Ana qo. Ena sala. Waikumukumu sa tiko tale yani. Qo sa tekivu cabe, cabe tu ga qo. Na veivatu levu. Oh, that'll be a nice spot for video. Sala ya, lako cake ya. Sa tu ga i dela. Ni vaqo me qai video cake keitou na drone sa bau kati sara. Alright, vaka keitou sa yaco mai qo i Nadarivatu. Eda sa tegu. A lutu tu na tegu mai Raymond. Yes, Nadarivatu accent. Oh my God. It's not that fine. Yeah, yeah. Now that Fiji Showcase is on, people are asking questions like, Tegu sa tekivu lutu sara mai cake na tegu. Sa yaco mai ke. Ni wawa mada, wawa. Io, sa mada ni vaqori tu ki vataroga. Na lodge cake. That's the lodge. Au raica sara tiko ga vei na. Yes, it is the driveway. To the lodge, I meant. And Joy. Na lodge. Joy. Joy. Yaloyalo ga ni yaloyalo. Joy. Where can we park? We need a little bit of something like. Hello? All right, na lodge ni tou. Thank you. Sa twenty past five. Na ka23 ni vula Noveba, siga Vakaraubuka. Keitou sa settle qo na neitou rumu ena Stone Bowl Lodge, Nadarivatu. Kei qo na neitou rumu. Caka tiko qo na vavarau. Tubuna qo, kusia tiko qo nona caka gel. Qori kena rau. Drau vakabula mai. Alright. Qo na raica mada na vanua qo, vanua raica. Okay, qori tu na lima tike. Vale sili, vale vo qo. Qo dua tale na rumu. Tale na rumu qo. Nadarivatu. Nadarivatu qo. E caka na tegu sa tekivu lutu mai cake. Bula gani, bula gani. Qo na valenikuro. Bula. Bula. Qo ratou na lai lotu ke. Kei qo na loma ni vale. Fireplace. Maleka, e? Tou vanua qo vanua batabata. Qo na main lounge area. Katuba tale kadua. Qo toka sara tu ga i delana. Na vanua au a tiko kina. Au a qai video tiko mai liu. Kei qo na lori keitou kauta mai. E caka na veidelana, sa sini laurai rawa na vo ni delana toka ni cake, baleta sa tegu, raica qo na kabu sa tekivu lutu. Kena bale vanua qo na vanua batabata toka. Gani, mama China? Okay, good girl. Mama mango? Ay, okay, good girl. Sini vei mama ni vei qo. E? Qo na dari vatu ko qo, e? Sini koya qo. Source of the Sigatoka River qo. Valenibula. Qo neitou dau ni sarasara, vakasarasarataki. Ia na lako na vanua keitou keba tiko kina. Ana. Bula, bula. Bula. Adi, bula. Sa tiko? Mix mamacala. Sa qai keitou wasea tiko na siga drau me kei mai vakananumi vei na keba qo. Na vica vata na yabaki mai qo ni keimami lako mai ke. Sa ka levu tu na siga drau me vakananumi ni mami lakolako mai. Keitou sa na siga drau, tou na, keitou sa, keitou sa kena qo. Tou na Era tiko kina na rest house e vica vata vaka koya vei kedatou ya. E vica vata na rest house eratou tiko ra ya, dua na kena hall levu. O, ko ka levu cake mai vei koya qo. Ka levu cake mai vei koya qo, vata kei vica tale na kena vila, vaka me vila. Io, era vila lelevu. Oi. Koya ko tiko ra. Koya, koya au sa nanuma tiko ya. Next time tou kai. Next time, ni tou sa hitaka ya, tou vakaciciva na lori na yasana ruarua. Tou na, qo e lako, e caka tiko qo e dua na ka e vaka na tatadra. Io, e ka dina tiko. Io, e ka dina tiko na ka e caka tiko qo. Io, qai tou tiko i muri ya. Ko na delana tiko i cake qo e brother. Io. Qo na delana qo e yacana tiko Lomalagi. Sa dina. Io. I Lomalagi na Nadarivatu. Io, io. Ko tiko ga i cake qo. Ra dau lakova tiko mai na kaivalagi. Oi, oi. E sa ni vale ga i sa dau qo tiko kina na nona silisili ni pulu o Ratu Sukuna. Oi. Na vale ni Ratu Sukuna ya. Dau gole mai o koya, ko tiko i cake, e? Tawana tiko dio, io. Dau gole mai o Ratu Sukuna mai vakacegu tu kina. Oti dau lai davo toka na nona vanua ni silisili ya, baleta ni va na ulu tu yani vaya na kauvadra me dau vaqara kaukauwa tu kina. Sa dina. Na kena italanoa au rogoca ni via va tu ya. Vanua qo dau tawa kece tu i liu. Ni se ka lalai ya, ra dau tawa kece tu na vanua qo, ra tu kina ira na tabana ni forestry. Ko ra tei tiko kina na kau qo, ira na kau ra tiko qo, ira na gaunisala cake ya, era tu ki, i Nadarivatu era tu kina levu na reserve. Maroroi tu na matanitu na kau, na dakua, o ira na ka era se bula vinaka tu i loma ni vanua. Dakua, e rua ni ratou veitori liga, ratou le lima le ono, sega ni qai veitori liga tu me qai sota na liga. Na kena size. Na size ni dakua era tu. Sa dina. Se maroroi tu na matanitu me Na noqu dede tiko i ke, sa viavia au mai lewa tu o yau. A via turaga ni koro sara toka iko, brother. Io, na qalo mai ya caka tu. Right. Qo keitou lako tiko qo na pool ni Ratu Sukuna. Keitou tiko qo Save. Keirau lai raica ga qo pool Ratu Sukuna. Keitou na marama tiko ya, tou vasaga tiko. Naita, Tau vata kei tinai Joe. Alright. Bula mai. Bula, bula, bula. Qo siro vaqo ta, e mat. Okay. Qo. Alright. A liu tiko ni mat mo tabaki mo toka ni vata kei na. Boo. Qo na ulunivanua levu qo. Na tualita ko e lako vaqo i cake. Qo e? Io, qo na tualita, lako sobu. Qo dua na muana, lai siro sara vaqo na uci Korovou, Tavua. Muri sobu vaqo, vaqo sara kea. Tou na kai ira na qase? Tu kea na gaunisala i liu, ra dau lako i tauni, ra lako i wai, ra muri na delana, ra qai lako sobu i wai. Waitui. Sa dina. Sa rai sobu tiko qo na pulu nei Ratu Sukuna. E, pulu Ratu Sukuna qo. Koya vaka tevoro tale o koya, brother? Io. Oi. Boys. Bula, boys. Right. Rogoca ga na rorogo ni manumanu. Io. Simede kece vadua qo. Na titobu ni pool. O na titobu sobu qo, raica na baba sobu ni simede qo. Na pool. Sa qai kauta ga mai na wai na qereqere qo sa mai bini tu qo i liu. Vona, vona, Burekalou. Ko se tara tu mai na gone ya? Io. Sa dina. Tura ga ni tu loma ni vanua vaqo, e? Chen boys. Dina. Io. I veigauna, e? Io, qo keitou oti ga mai na tisi ni kau keitou cawiri cake mai. Ori. Na taimi tale na ua qo. Naita, tale na ua tale ga. O ratou na taukei ke, tamai Sema. Savi. Right.